Madondo! Ar baotred eo a gas ar bed en-dro. Ha me, Yann ar Pomad. Oh, hag el leun a c'hoarzhin. Enez ar Pomad, e c'houde. Oh, ya, me, me lavar dezho, emañ, n'eo ket e zoare mont dezhañ, kar me lavar dezho, me, Yann ar Pomad. Hag e-lec'h ma tigouez hemañ an den-mañ, eus netra da ober nemet en em dennañ. Ya, me lavar deoc'h, me, mestr an dud, hag a vor kas ar c'hilhog hag ar yer d'o c'hlud. Ha, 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 ya. Ha, ya, vat. Aze, aze, ez divrec'h. Ah, ya, ha, ha divorset. Ha me lavar deoc'h, ya. Ya, ya. Hag pa vez riset di, ar riset blasenn, eus ar Poian, mez war an dachenn. Me n'em eus ket bet james anv, n'eus ket bet aon biskoazh na d'ec'h an aotrou na rak e james. Na rak al luc'hed, na rak ar gurun, na memes er voged en ur c'horn-butun. Ya, me lavar deoc'h eo. Me a zo ennet hag a zo plom en e zav ha gouest da frigasañ pep tra. Ha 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 ya! Ha da mañ ne vez ket nec'het. Evit evañ eo he sec'hed. Ha pa vez reset boutailhoù, son atav ar paotr e gilhoù. Ya, ya, me lavar deoc'h, ya, me eo mestr an dud. Hag a oa kas ar c'hilhog, hag ar yer d'o c'hlud. Ouzhpennet e gredi ac'hanon. Goulennit 'ta digamonik en dez all, en ostaleri digamonik en dez all, oa tommet din un tammig. Oan aet he zi da an noz, gant Fañchig hag ar mara kozh, da gemer pep a vanne hini melen evit digrasiñ hor c'hornailhenn. P'omp gaen na staleuri, ho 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 nag a drouz, nag a jolori, penaos a war enni Amañ 'mañ al laer 'ba an ti, e vez nemet ar pec'hedoù e skrakal, an taolioù don en nijal, oh, n'edo ket laer en ti. Daou ganfard e sinkanañ, an tervezho, sklaer a ganañ. Ha me a diouzhtu dezho, penaos eme, peoc'h a vezo? Peoc'h eo petra 'mañ me welo. Piv ar maez amañ? Sac'h ar bier. A bet e prenecher. Ha! An dour kleiz war o c'houleroù, an dour niv en o bragoù, ha plav, ha plav, hag o daou maez en ti da blavat ouzh ar pri. Anta, Risenti a ris er blasenn hag ar poian maez war an dachenn. Ya, adarre lavaran deoc'h. Me eo Yann, mestr an dud. Hag a oa kas ar c'hilhog hag ar yer d'o c'hlud. N'eus ket nemet krediñ ac'hanon atav. Goulennit 'ta digant an archerien. Ya, setu aze paotred ya, ya, gant o zabrenn. N'eus ket pell, pas ket ganto. E-kreiz an noz tont d'ar gêr eus ar friko, e karr bihan tonton Jakez, hep gouloù nag alumetez. Ha me 'ell kreiz an hent bras ha mont dezho fas ha fas. Tri oan, o zri, krog em juped, e c'houlenn mar plij ganen ma lavarfen piv oan ha piv n'oan ket. N'on den distag, n'on ket bet nec'het. Un taol dourn hag un taol penn hag un taol troad war ar marc'had ha kas anezho ri hag arc'hant. Ho ho! C'hoarzhin a ran pa vez anezho ri evel tousegi war o graban. Ha me c'har ar c'houed en near. Hag. lakaat daou-lamm ruz d'ar gêr, ar c'harr bihan a rea kuik, kuik ha sonn e lod gant ar marc'h-laouig. Ha, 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 ya, ya, ya. Priñs-en-ti, ar priñsez blasenn, hag ar poian, mestr adarre war an dachenn. E goulennit ivez ma ger ac'hanout-se. Diga va greg Marie-Jeanne. Oe, ne dit ket ober van. Met ar va greg evelato. Ah, n'eus ket vel va vro. Da lakaat urzh e-barzh an ti. Da dechiñ da villiaouig fri. Ha da lakaat ar c'hantolorioù. Ho, da vrillañ evel trompilhoù. Mes allaz. War-lerc'h ur banne kafe on ket gouest da lavaret deoc'h betek pelec'h e kafe. Eus ket pell c'hoazh o chomet un hanter-dervezh da ranniñ e kafea en ur steuleuriñ. Ha e ti Jakez e-pad c'hwec'h eur. Er gontrol atao, ket gwir ma breudeur. Ha, me oar on ket bet nec'het. Mont a ran diouzhtu d'e herc'hed. Pan e gave ti Jakez, oh, leun kozh an ti a c'hragez. Edo Marijanig ha Frañseza, Katarin ha Louiza, Marivoni ha Julie, ho, ha n'on ket c'hoazh pedal a hini. Ha azezet tout en-dro d'an daolig roum, ha pep hini evel-just ec'h ober e c'houl. Kafe du 'ba 'r goulennoù, ho, ur banne liker melen 'ba 'r gwerennoù, ha mar plij, Un tammig live bav e-barzh en chefre war an daol-vrav. Ac'hanta eo-me, sata ma merc'hedigoù vat hag a c'hoar o vastad eus o staoñ hag o c'hornalien, barrekoc'h evit ar gwazenn 'barzh an domen. Ha me a Marijanig, krak a bet. Dont a rit eus tu d'ar gêr? Oh, evelyn er mousc'hoarzhin. Me a yelo d'ar gêr pa garin. Kar te, Yann, pa ez d'ar c'hoarioù. A chom brav d'ober tortajoù. N'on ket distag petra emaon-me. E revez ar poian e vanne. Oh, me cherche pezh taol-dourn war an aod, pounneroc'h evit an den galv. Boum! Torr ar gwer eus ar boubailhoù. Ar bolennoù a-dammoù, er mor kafe, ar rikiki, e kailhar al leurenn an ti. Oh, al lechefre neuze, milliget, ma doent-buhez e welet. Ar merc'hedigoù en o zad, darn o ouelañ, darn o c'hoarzhin, darn o ouelañ. Ave, kregiñ war an daol dre gar, lakaat eus da fichal en aer, an merc'hed, amañ e poent chachañ, ar poian zo vont da fachañ. Oh, non den, mo pus An torr ar rogoù-se o redek, lod dre ar prenestr, lod dre an nor, dre gement toull a zigor. Ha! En ur youal hag o blev en nijal. Ho, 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 an tamm bennak. Risenti, ar risenn blasenn, ar poian maez war an dachenn. Ya, ma em eus bet dija dezho. Me, Yann, mestr an dud. Hag ar c'hoad a sac'hilhog riet o c'hlud. En stroñs a grev etre kein kichen ar c'hountouer. Tud a zo hag a deus kemeret abeg er pezh emañ paouez ober. Petra? Petra a c'hroz-mont a Roma? Deuit 'ta, me zo en gwellañ bremañ. Petra, merieien, e tont d'ober din-me al lezenn? Tostaat a Vigaro, ma n'eus c'hoazh vije graet dezhañ e varv. Ha piv oc'h? Piv? Te eo Saig ar Gall. Ha paotr, ma kavtit beher gwazh, ha mar un all. Me a oa paotr, a lavar, me a lako ma benn en douar. Oh! Kalz a jiletenn paour-bras. Ket ever din-me c'hoazh. Petra? Petra? Gant kuit emaon? Ya, mat a rezo. Me oa me 'mije graet butun ganezo. Ar rised-se, rised braset, hag ar poian, mestr adarre war an dachenn. Ya, laer mo bet deoc'h dija. Me ya, mestr. Hag a hoa, da sac'hinañ, da hlud. Ya, Marteze gwelloc'h evit mont da vout, daoust ha Marie-Jeanne 'vije lakaet da zougen war an tan.